Bakunzi b'ibiganiro byacu, namwe mwese muri kuma dukurikirana, turongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu c'uyu munsi. Ni ikiganiro nta nkeka muza kwishimira, kuko twabazaniye umushitsi, nubwo atari mushasha, ariko arafise uburambe aza kudusangiza. Reka ngige ko nshimira abantu mwese mumaze kugira subscribe. Abatarabigira namwe ndabasabe muce mubigira kano kanya nyene, kugira ngo uko tuzokwama dushirako ibiganiro muze mwame mubironka mu ba mbere. Ntimwibagire guca mugira partage kugira ngo muze murasangiza n'abagenzi banyu. Eka mbere ufise n'ico bivuga ko hajya kuri commentaire, uce ubwirwa ko ubwo nyene. Reka rero duhe ikaze umushitsi wacu w'uyu munsi. Nawe si uwundi, ndazi ko mumenyereye, sibwo bwa mbere aciye kuri runo rubuga rwacu, ni wa musore. Karibu, umushitsi wacu. Ego, murakoze kumpa ikaze. Nk'uko musanzwe muzi ku izina, ni Amede Abonizigimana. Nkaba ndi umuririmbyi wa korale Don Joy Singers. Naze benshi musanzwe mutuzi, niyo korale musanzwe muyimenyereye, iri mu ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi ya Sororezo. Ikintu noba nkora muri iyo korale, ndi umuyobozi w'iyo korale ya Don Joy Singers. Ego, murakoze kuduha ikaze muri studio, nezerejwe cyane no kubana namwe, murakoze. Neza cyane, Abu. Natwe turishimiye cyane kukwakira muri studio zacu ubugira kandi. Muri presentation navuze ko muri abasore, sinzi ko nihenze, mwaba mumaze kurushinga canke? Ego, murakoze. None mwe mwondaba mubona ko noba ndi umuki? Bo abasore, abantu benshi mu ngano ubu bageze mu bana babiri, batatu, bane. Sinzi rero ko nawe muba muri abo. Oya, mu bisanzwe ntabwo ndubaka, ndacyari umusore. Murakoze. Ariko wasaze mu busore no kuraba ubisa abandi, ubisa abatoyi bawe. Ego, ni buke buke, naza ko nzoteba nkabishikako. Ego. Hama Abu, ku bantu batazi neza ko Don Joy Singers ni biki mumaze kurangura vyotuma baca babibukira ko directement? Ego, korale Don Joy Singers, nk'uko nabivuze, dusengera mu ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi rya Sororezo. Don Joy ni ukuvuga ko dufise ibikorwa byinshi tumaze gukora, kuko ni korali imaze nk'imyaka 13 gutyo. Ni korali yatanguye icyitwa groupe, hanyuma akaba yatangujwe n'abantu batari bake, kandi twishimira cyane kubera ko biyumvira icyo cyiyumviye. Hariho Don Joy Singers yarasohoye abapasiteri batari bake, ari nabo mbere batanguje iyo groupe, mu nyuma iba korali. Twashimira cyane na pasiteri Mpawe nayo Metusera, ba Jire, ba Claude, ba Diane, abo bose, ba Emile, plutôt urundi nibagiye. Remy. Ntaco. Okay. Nanje umenya Remy, ndabazi. okay, murakoze. Abo bose rero turabashimira kubera ko bagiye hamwe bakiyumvira ko bofonda groupe ari yavuyemo Don Joy. Rero gitangura yari groupe, ariko nyuma yaho mu mwaka w'2008 iza kuba korale yemewe n'ishengero. Muri icyo gihe turashima yabaye agréée 2018, 2008 mu kwezi kwa 12. Iyo korale rero yamaze gukora ibintu bitari bike. Turamaze kugera ku ma album audio agera ku ndwi, ama album video agera kuri ane. Twarakoze ivugabutumwa ahantu hatandukanye, z'Amakamba, za Cibitoki kuri stade ha igihumbi muri 2018. Abari bahari ico gihe muba muvyibuka. Tumaze gukora ibintu byinshi bitari bike bitandukanye bijanye n'ivugabutumwa tubicishije mu ndirimbo. Nibaza ko turafise na chaîne ya YouTube. Ndabasaba kugira ngo musimbireko kugira ngo murabe ibikorwa byacu. Uragenda kuri YouTube ukandika ati "Don Joy Singers", uca ubona indirimbo zacu, gutyo ukabasha kubona ibintu two turakora. Murakoze. Ego, mu by'ukuri mu bintu aje kutuyagira, umuntu nkamwe yoja ku rubuga rwa. YouTube akaraba iyo channel yanyu, arashobora guca abona bimwe mu bikorwa mumaze kurangura, ndetse n'umuntu yokwegera Pasteur Metusera bakayaga, yamubwira neza ibya Chorale Dawn Joy Singers, kuko ndazi neza yuko nawe yarimwe mu batanguje Chorale Dawn Joy Singers. None Monsieur Abu, ndababaze, ndibuka concert yanyu ya nyuma mwariko murategura, nimba ntihenze, yari yo kugira fundraising y'uburyo kugira ngo mufashe abana batishoboye. Sinzi ko ari abana bamwe baraca nk'abana batishoboye, sindavyibuka, ni kimwe muri ivyo bibiri. Mwoba mwarashoboye gushika kuri objectif mwari mwarihaye? Ego, murakoze cyane. Iyo concert twigeze kuyikora, dutegura ukuntu tworaba, tugiye kuraba kenshi usanga muri kino gisagara cya Bujumbura hari abana benshi bari mu mabarabara. Nubwo turi bato kandi nuvuga ko ataco dufise, twaravyumviriye ko nubwo dufise uburyo bukeyi, kubera ko udusanga korali yacu ahanini na 95% usanga igizwe n'abanyeshuri, aho twarabidutse ku mafaranga make tuguma turonka, mbega twoyakoresha iki cyangwa se twokora iki turavye akababaro k'abo bana? Ubwo twateguye concert yabereye muri Skepers, niho twashoboye kuronka amafaranga atari make. Uko yari ari kose twarayakoresheje, twarafashije imiryango itari mike ishika ku 12. Tubishimira Imana, tukaba dushimira n'umuntu yagerageje kudufasha akaduha amafaranga atari makeyi, ariyo yatumye mbere imiryango bikunda ko tuyishikako. Nawe n'umudiregiteri wa Fangas, nawe turamushimiye kubera ko icyo gikorwa yaragize ikintu agikora. Kuvuga Monsieur Misago Edouard. Yego, neza cyane. Turashimira irya kampuni kuko yarakoze ibintu byiza cyane. Imana ibahezagire. Neza cyane. Hama nce ngirwa ko ndababaza, ubu muri inyuma y'irya concert nta bindi bikorwa nuvuga nk'ibya le social byo gufasha abana bariya muba mwashoboye kurangura cyangwa muba mufise mu migambi? Ego, mu by'ukuri inshingano yacu ni yo kuvuga ubutumwa biciye mu ndirimbo, ariko no kubabarana hagati yacu cyangwa kubabara bagenzi bacu baba bari hanyuma y'iwacu, ibyo turabikora, usibye ko tutabikorera ku mugaragaro. Ariko rimwe na rimwe turashobora gushaka umuryango runaka, tukaharirimbira, nimba ari ikiro cy'isukari dufise tukagitanga. Intumbero yacu, turifuza ko natwe twokora nk'ibyo abandi bakora, tugashika ku miryango ibabaye, nubwo usanga bitugora. Iyo rero ni ibintu dutegereza gutegura, ariko kubera ko tukaba twizera ko abakunzi bacu badufashe mu mugongo ko dushobora kubishikako. Murakoze. Reka tumenyeshe abantu muri kumwe dukurikirana yuko turi kumwe na Amede canke Abu, umurongozi wa Chorale Dawn Joy Singers. Ikintu cyatumye uyu munsi tumutumira rero nyezina ni iki gikurikira tugomba tuganireko. Monsieur Abu, mu Burundi amakorale yacu ntabwo akunze gutera imbere cyane rwose ngo amenyekane nk'uko tumenyereye mu Rwanda, Tanzania, Kenya, ariko mu Burundi hariho amakorali amwe amwe yagiye, bon, yashoboye kuronka amazina gusumba ayandi, mbere n'indirimbo zabo inyuma y'igihugu cy'u Burundi zikavuzwa, notamment nka Chorale Dawn Joy Singers n'izindi ntashobora kuvugira ngaha. Rero we nk'umurongozi wa Chorale Dawn Joy Singers, ni iyihe technique mwakoresheje kugira ngo Chorale Dawn Joy Singers ishobore kugira izina, ni ukuvuga mumenyekane cyane gusumba? Ego, murakoze cyane. Ikibazo kigoye kwishura, kubera ko ku bwanjye ni ukuvuga ko ubuhinga twakoresheje, ni ukuvuga ko ni ubuntu bw'Imana twagiriwe. Kurya umuntu ushobora kuba usanga avutse usanga afise umugisha, icyo ni ikintu cya mbere. Ni ukuvuga ko ni ubuntu twagiriwe kuba tugeze aho tugeze. Hambavu y'ibyo, murabizi yuko n'umukinnyi kugira ngo atere aja mbere hariho ibintu ategereza gukora. Usibye ko twaronse ubwo buntu bw'Imana, turafise natwe ibintu dutegereza gukora kugira ngo dutere tuja mbere. Ubwa mbere ni igikorwa c'Imana, si ikintu ukorera mu mubiri, ni ikintu bisaba ubwa mbere amasengesho. Igitumye tugera aho tugera. Kenshi usanga abajene canke amakorale menshi arimwo abantu bakiri bato bageragezwa na vyinshi kubera ko bagifise amaraso ashushe. Natwe kuba tugeze aho tugeze, ibyo tubishimira Imana, kubera ko twagize nyambere Imana yacu, tukagira amasengesho kenshi, tugasengeranira, tukanashimira n'abantu benshi bagenda badusengera kugira ngo igikorwa kigere aho kigeze. Mu by'ukuri, ikintu gituma mbere tunashobora gukora n'ibyo dukora nuko dukora ama répétitions kenshi, hanyuma ikigira kabiri tukaba tubikunda. Buriya iyo ugenda gukora igikorwa ugikunda, urashika aho ugomba gushika. Rero ikintu cya mbere gituma tugera aho tugeze ni amasengesho no gukunda igikorwa dukora. Mu ncamake, ivyo biratuma groupe canke chorale canke société itera ija mbere, kubera ko mwese muba muvyumva, muba mufise amategeko atuma muja mbere, mukaba mufise amategeko agwanya ibinebwe. Ivyo byose bituma mutera muja mbere. Hama ikindi nacyo, turashimira n'inshuti zacu, kubera ko iyo abantu babakunda bagerageza kumenyekanisha ibikorwa byanyu. Tugashimira ni studio, kubera ko nayo nyene iri mu bantu batuma dutera tuja mbere, mu bagenzi badupibriya mu gutanga indirimbo zacu. Ibyo navyo biri mu bintu bituma Chorale Don Joy Singers imenyekana. Ikindi nacyo ni uko tuba dufise chaîne yacu ya YouTube, iyo nayo iradufasha kugira ngo tumenyekane ku isi. Ego, mu ncamake nuvuga ko ari ibyo, nubwo harimo na byinshi tugenda dukora, gukora ama concerts, ibyo byose ni ibintu bituma korale yacu imenyekana. Murakoze. Ego, reka ndagushimire cyane rwose ku nyishu nziza uriko uraturonsa. Reka nce ngaruka gato ku kintu wavuze co gukunda ibintu muba muriko murakora. Mwatubwiye neza yuko kugira ngo mushobore kuba mushitse aho muri, icya mbere ni uko musenga, ni ukuvuga murihereza Imana. Igikorwa cy'Imana ntabwo mugomba kugikora muri mu mubiri. Kabiri naho ni uko mukunda igikorwa mukora. Mu kugikunda naho watubwiye neza yuko mukora imyitozo ihagije. Reka ngaruke gato ku myitozo musanzwe mukora. Mu by'ukuri, umuntu ariko arumviriza amajwi yanyu yo muri Chorale Don Joy Singers arumva yuko ari amajwi afise performance. Mbere hari n'abantu benshi batemera yuko Chorale Don Joy Singers ariko hari yo mu Burundi, benshi babona ko hari yo mu Rwanda, ko tumenyere umenga Abanyarwanda nibo bakora imyitozo cane mu majwi yabo. Mwebwe nka Chorale Don Joy Singers, mwoba mwarashoboye kurondera abatoza babafasha, soit baba bavuye inyuma y'igihugu canke bo ngaha mu gihugu? Ego, murakoze ku kibazo ciza cyane. Ni kugira ngo turirimbe uko muvyumva, nubwo twebwe tubona ko atacyo dushoboye. Navuga ko ni impano twahawe. Buriya nta myitozo miremire dufise bituma turirimba uko mwe mwumva ko twaba turirimba neza. Ni ukuvuga ko ni kumwe nabivuga, ni umugisha twahawe nka korale, kubera ko yego turagira imyitozo yo gukosora amajwi, ukuntu dushobora kuyatwara, mugabo hariho amajwi rero naturel dusanzwe dufise, kuvuga ko twahezagijwe n'Imana. Yego, ni ibyo mu ncamake novuga. Murakoze. Ego, none nk'umuntu yoba yifuza cyangwa se nk'umugwi woba wifuza kuduga nko ku rugero muriko, mwobahanura iki? Bovyitwaramo gute? Ego, murakoze. Icya mbere ho ni kuba ukunda icyo gikorwa. Burya ikintu ugikunda, mu by'ukuri ntacyotuma udatera uja mbere. Nibaza ko ikintu cya mbere, banza ugende kuba umuririmbyi wumva ko uvyiyumva mubikunda, ku buryo utumva ko wosiba. Icyo ni icya mbere. Hanyuma mukaba mufise ubumwe hagati yanyu. Mufise ubumwe, musanga ibintu ari byiza cyane. Mugabo ata bumwe mufise, ntimushobora kuja mbere. Nuvuga ko rero bwa mbere ni ugukunda icyo kintu, ukagikunda, ukijamwo wumva ko ugikunze, pana kuja muri korale kubera indirimbo runaka cyangwa se mugenzi wawe. Oya, jya muri korale kubera ko wumva ubikunze. Hama kabiri ni ukugira ama entraînements, hanyuma ukaza urirefera ku bandi, ukavuga uti: "Nshaka kuririmba nka naka, kuririmba nka naka." Burya imyitozo si muhuriye hamwe ensemble, oya. Ushitse muhira, urashobora gufata, ufise nk'agatelefone cyangwa ufise radiyo mu rugo, ukumviriza uko abandi baririmba, ukagenda ubireferako gutyo, uzosanga ushitse aho ushaka kugera. Murakoze. Ego, hama reka ndababaze ikindi kibazo. Amakorale menshi arahura n'intambamyi kugira ngo bashobore kuba bashika ku ihangiro baba barihaye. Mwebwe nka Chorale Dawn Joy Singers, nta ko twumvise musenga cyane, ntabwo muhora muhura n'ama obstacle atandukanye ababuza kubandanya neza umurimo w'Imana nk'uko muba mwabiteguye? Yego, murakoze. Mu by'ukuri igikorwa c'Imana duhura na byinshi. Ibyo twama twahuye nabyo kenshi. Nababwiye ko turi abakora igizwe hanini n'abajene. Murazi yuko abajene usanga duhura na byinshi bidusamaza. Turakunda guhura n'ingorane ku bakobwa cyangwa se ku bahungu, ugasanga hari abari kwitwara nabi. Ibyo ni ibintu bigenda bitubuza uko dutera tuja mbere. Usanga havuyemo nk'umwe canke babiri. Bavuyemo ku zihembo. Bagize ingorane, barabacikije. Mu by'ukuri, iyo kuraba kenshi abaririmbyi usanga ari abantu baba bazwi n'abantu benshi, bagahurumbirwa n'abantu benshi gutyo. Usanga bamwe muri twebwe ari nk'umuhungu cyangwa se umukobwa aragiye kubaka ubwiwe bidaciye mu mategeko. Iyi ni ingorane tumaze kubona muri korali yacu ikunda gushika, ugasanga bamwe baratuvuyemo. Ariko icyo nshimira Imana ni uko haca imyaka 3 cyangwa 4 bakagaruka. Ni kubera ko buriya umuntu ahuye n'icyo kibazo, kwiyumvira kugaruka ni ukubera ko yibuka agatima korale ifise cyangwa se ukuntu ubumwe dufitanye. Icyo ni ikintu mbona ko kenshi gituma abo baba batuvuyemo bagaruka. Ikindi naco, intambamyi tugira mu gikorwa cacu, ikintu cyerekeye uburyo. Kugira ngo nk'ubu twiyumviriye projet dushaka gukora, bidusaba igihe kirekire, kubera ko usanga benshi, nk'uko nabivuze, turi abanyeshuri. Rero iyo ni intambamyi nini cyane ituma tudatera tuja mbere, kubera nk'ubu twiyumviye kugura nka microphone dusaba igihe kirekire, hafi mu mwaka wose. Ubwo rero yaba twari dufise uburyo, biba binyaruka koroha kandi bigatuma dutera tuja mbere, kuko turafise aho dushaka gushika ubwo tutarashika. Ego, birumvikana. Reka dusabe abantu mwese mwe kuma dukurikirana, baba abakunzi ba Chorale Dawn Joy Singers cyangwa se abakunzi ba Akamo Channel, ko mwokumva akamo k'umuyobozi wa Chorale Dawn Joy Singers ku byo mushoboye, mushobore kubibafashisha kugira ngo umurimo w'Imana bawukore borohewe nabo. Monsieur Abu, ni biki muri ko murategurira abakunzi b'indirimbo zanyu muri kino gihe? Muragaragara nk'aho umenga muri mu gacerere kadasanzwe. Sinzi ko bariho bishasha mwoba mugomba kutuvumburira. Ego, murakoze. Ntabwo twicaye, burya turi ku murimo nubwo utagaragara. Turafise byinshi ko turabategurira bijyanye, kubera ko korali yacu ntabwo ijejwe gutanga ubutumwa biciye mu gusigura kurya tuvuga, oya. Intumbero yacu ni yo gutanga ubutumwa bwiza biciye mu ndirimbo. Rero tugiye kuraba muri stock yacu, turafise indirimbo nyinshi cyane nubwo tutarabona uburyo bwo kuzishyira ku mugaragaro. Mutwitege mu minsi iza. Mbere muri ino ngingo turashobora no kubaha akaririmbo gashasha twataziriye "Umwana si uwumwe". Rero turabahaye ikaze kuri ya chaîne yacu ya YouTube. Mu minsi iri imbere muzosimbire ko muzoronka ama link kugira ngo musimbire ko mugire partage, musangize n'abandi, na commentaire turazikeneye. Murakoze. Ego, reka nanjye nce ndamufasha mu kubasaba kugira ngo mwihutire kugira subscribe kuri channel ya Chorale Dawn Joy Singers, kugira ngo uzobe mu ba mbere bashobora kwirabira iyo ndirimbo bataziriye ngo ni "Umwana". Ego. Ego, Monsieur Abu, ikiganiro cyacu gisa n'ikiriko kirashika ku musozo wacu. Ni igiki mwosaba cyangwa se ni igiki mwoshikiriza abantu bariko baradukurikirana? Ego, murakoze. Ico kintu kimwe nobasaba ni iki: abantu badukurikirana, ndakunda gutangazwa kenshi n'ukuntu ibintu vy'isi tubihurumbira cyane. Rero amakorali yo mu Burundi areka gutera imbere kubera ko bene Abarundi ntidukundana, cyangwa se Abarundi ntidukunda ibyacu. Icyo kiri mu bintu bituma amakorali menshi adatera aja mbere. Mu by'ukuri usanga benshi bashobora kugira amafaranga bagenda kuraba ibiteramo vy'isi atabo bizobashikana, aho kwiba gufata 10,000 canke 5000 utere ibikorwa c'Imana kugira ngo gitere kija mbere, ugasanga biratugoye. Rero nobasaba ko abantu bifuza ko ibikorwa dukora cyotera kija mbere ko mudufasha mu kudufata mu mugongo, mu masengesho no mu buryo. Hanyuma ikindi twosaba abakunzi bacu ni uko mwogenda kuri chaîne yacu mukagira j'aime na partage na comment. Hariho ubu turafise chaîne yacu, kubera ko twagiye mu myaka ihise hari abagiye batwugururira ama chaînes, mugabo turafise chaîne yacu nshasha. Ugende wandika ati "Don Joy Singers Official", uca ubona indirimbo zacu. Iyo niyo chaîne yacu nyakuri mushobora kuja kuraba ibintu byacu. Rero abakunzi mwese mudukunda kandi mwifuza ko twotera tuja mbere, tubasabye amasengesho, kudusengera kenshi no kuduha impanuro, ko twebwe igituma tugeze aho tugeze n'abantu badukurira, bagenda baduha impanuro. Nimba ari akantu kabi twakoze, ni vyiza ko mudushikira cyangwa mukatwandikira ku rubuga ngurukanabumenyi, maze tugasoma izo mpanuro zacu. Ivyo mbere bizotuma dutera tuja mbere. Murakoze. Ashimira cyane kandi n'abantu mugerageza kudutangira indirimbo hirya no hino. Tuvuga ko dufise inshuti nyinshi hanze badukunda, bakunda ibikorwa byacu. Turashimiye n'iyi studio yacu bidutumye uno munsi twumva dufise ibyishimo ntangere. Murakoze. Ego, reka tubashimire mwebwe mwese mwabanye natwe muri kino kiganiro, tubasaba ngo musimbire ku rubuga rwa YouTube, mwandike "Don Joy Singers Official", muce mwihutira kugira subscribe kugira ngo muzokwame mwakurikiranye ibikorwa bya Chorale Don Joy Singers. Ntimwibagire kandi no kugira subscribe ku bataragira kuri channel yacu ya Akamo Channel, muce mwitwereka kuza murasangiza abagenzi banyu ibiganiro n'inyigisho z'amadaciye kuri runo rubuga rwacu. Naho ubutaha.